Hi, soo nu well ekj noch daut Wäakj 32 Video moaken. Soo, daut ekj uk deeselwje Dach moak, waut ekj daut aundre Video deed. Soo, jo, mie een bät meed sitt. Krakjt deeselwje Uasoak soo väl. Oba jo. Ekj haud mie noch Video, uk Notes jemoakt fa daut näakjste Video. Oh jo, soo Baby es dise Wäakj bät äwa 3 Punt, bie 3,2 Punt. Väaje Wäakj Video, dit sent bie een haulwet Punt waut dee oppnämen deed de Wäakj, but I guess daut es een bät mea weinja. Un oba nu sajcht et hia soo bie 3,2 Punt. Un däm nu mott de näakjste Wäakj noch nich gaunz 3 Punt jewast sennen, oba jo, anyway. Es doa met de Wäakj. Un dee es noch emma bie 16 Zoll, dise Wäakj deit dee nich gaunz soo sea aun, ooda haft dee nich gaunz soo sea aun de Lenj wausen jeschauft, haft dee dolla aun de aundre Dinja jeschauft, soo, aun de Lenj woat dee nich soo sennen lenja jeworden. Wan woat veleicht een kjlien bät. Oba es nu uk aul meist krakjt soo lang aus dee sull sennen. Un Babys, wan dee bie de Jeburt sent, dee tweschen, some sent 18 un some sent bat bie 21 Zoll lang. Soo, Baby kjemt nu aul noch dicht bie, doa no de Lenj han, wua dee woat sennen, wan dee jebuaren es. Es noch nich wiet auf doavon, soo. Nu kaun dee aul sea sacht aun de Lenj wausen un dolla upchunking, een bät dolla Muscle mea, met mea Fat wausen, een bät dikja woaren, soo, jo. Un Baby, daut deit nu aul lenja auleen schlopen, daut deit Schlop Patterns, dee deit bie ons, woascht veleicht jemoakjt han, daut dee woat aunfangen äwa däm dolla, veleicht von Klock 9 bat Klock 10 schlapt dee, ooda dee schlapt dise Tiet dolla jeweenlich. Un soo, daut es gaunz normal, daut es gaunz goot. Man, ekj haud väl weinja Schlop jekjräajen latste Nacht. Oba anyway. Soo, Baby, wan dee, eena saul je doonen sennen, daut een Baby woat at least vea mol de Stund sikj moven. Oba wan dee schlopen deit un dee schlapt fa een poa Stunden een. Un daut es gaunz okay. Jeweenlich woat dee dolla schlopen, wan dee schaufen deit. Soo, dan siene Schlopcycles, dee woaren sikj jewess enstalen, no wua dee schaufen deit nu. Wan dee eene jewesse Tiet schaufen deit, dan woat dee währenddessen schlopen, während du romgonen deist, ooda whatever. Un wan dee sikj woascht dol saten, ooda dol lajen, dan woat dee oppwäakjen leichta. Wan du romgonen deist un schaufen deist, du schockelst dän fein un schlopst un es je aules soo scheen. Un soo, daut moven, daut halpt dolla, daut eena sikj aul eene jewesse Tiet mott dol saten, okay, un schwachen, okay, ooda dol lajen, dol lajen fa mie, waut ekj wudd jemoakjt han, halpt fa miene Babys väl dolla, daut see sikj rommoven un dol saten. Wan je mea Rum han dee doa. Wan hee sitten deit, je dolla dan en siene Ribben noch rauf prassen, dan jlikj kjricht hee nich gaunz soo Rum. Oba wan hee sikj dol lajen deit, dan haft hee fein Rum, om sikj to romstankren. Je bäta kaun hee daut. Soo, wan hee sikj dol jelajcht haft un dee fangt sikj nich boolt aun rom to stankren, kaust een Kuffel kolet Wota drinkjen, kaust waut Seetet drinkjen, veleicht een kola Coca, een bät, poa Schlucks drinkjen, soo aus see sikj, ooda een bät Koffe, wan dee woat dolla oppwäakjen. Un dee sikj dan noch nich moven doonen. Un ooda soo sea oft moven doonen, daut du fangst aun die to besorjen. Dan soo bäta leewa no dän Dokta foaren. Un soo een Dinkj waut ekj hia noch well bloos Menschen denkjen hoolen, ekj sie nich een Dokta, ekj hab miene Doula-Klaussen, ekj hab well uk wieda noch met de Tiet, mol seenen wanea waut bäta to sennen, wan ekj selfst kjliene Kjinja hab, dan well daut nich soo leicht en een Midwifery, dus een Midwife utlieren kaun soo gaunz soo leicht nu groots fa mie. Soo, ekj well daut uk dan noch, oba ekj doo aun Internet sea väl seenen, soo väl aus mäajlich to lieren. Un waut ekj junt hia jäwen kaun, daut es Rot. Un soo aus ekj väa säd, wan dit ooda dit es, foa no dän Dokta, wan daut ooda daut es, foa no dän Dokta, foa no dän Dokta, ooda räd to diene Midwife doavon, räd to dienen Dokta doavon. Un soo, bloos daut haben mie de Menschen vestonen, noch eemol, de Menschen vestonen, ekj sie nich een Dokta un ekj kaun nich to diene Situation krakjt sajen, hey, krakjt es dit waut et sent, ooda soo es daut. Soo, ekj wudd toroden, emma, wan emma jie eene Froag haben, wan emma jie besorcht sent om somewhat, waut see denkjen, ekj froag mienen Dokta to leicht waut, ooda ekj froag miene Midwife to leicht waut. Un, ooda wäm, wäa jie kjanen, wäa noch väl äwa june Jesuntheit weeten deit. Veleicht uk even bloos met een Frint räden ooda met dän Maun äwa Dinja räden. Dee kaun een dan noch mol sajen, weetst noch, wan daut väl mol soo dit deed, ooda weetst noch, wan daut noch soo dit deed, ooda veleicht woa wie mol sellen no dän Dokta foaren, ooda veleicht woa wie sellen dit ooda daut ooda jant doonen. Ooda hast jenuach Wota jedrunken, et es doch veschiednet, daut kjennen dee een, wan daut dan uk nich Doktasch sent. Oba veleicht noch mol met somebody räden, daut halpt een een bät dolla äwa to denkjen. Wan eena es veleicht, dan es eena aul en eene Situation un es aul nenn jewant. Ooda eena haft sikj doa soo bie sikj nenn jewant. Soo daut deit daut anyway emma. Un noch mol es et oba de Situation aul een bät oaja, ooda irjentwaut, un eena sull no dän Dokta foaren. Soo, bät denkjen hoolen. Noch mol no dän Dokta foaren. Un daut waut ekj hia jäwen doo, daut es Rot un Information, om hopentlich de baste Entscheidungen to moaken. Wan ekj weet daut jie mea Information haben, je bätre Entscheidungen kaun eena moaken, daut es waut ekj de Videos hia moaken doo. Soo, jo, hopentlich. Bloos eemol denkjen hoolen. Soo, jo. Un soo, wan Baby nich sikj sea jenuach moven deit, dee sellen sikj weinichstens vea bat sas mol de Stund moven. Un besonda es, wan, soo aus ekj aul säd, wan du lang jeschauft hast un du jeist die dol aun, un du moakst nich, woo daut Baby sikj en eene Stund woat vea bat sas mol jemoved haben, foat nom Dokta. Un wan veleicht hast du dan veleicht aul een bät waut oajch met daut Baby, ooda daut es irjentwaut nich gaunz soo aus et es, un dee kjennen doa waut met doonen. Un wan eena oba nich deit, daut kaun sea schwoa gonen. Soo, eena woat nich wellen daut daut saul han, daut daut saul passieren. Soo, jo. Un oba soo jesajcht, waut Seetet drinkjen ooda äten, waut Kolet, daut veleicht kaun daut Baby oppwakjen, wan dee bät soo schlopen deit, noch mol han dee schlopen meist mol un dee schlopen. Soo, wan dee waut oppwakjen, daut sent some Dinja waut eena kaun proowen om dee oppwakjen, proowen to doonen. Un Baby deit dise Wäakj wada sea väl dolla noch Vestaunt wieda entwekjlen. Soo, daut woat noch väl krusa. Un deit mea Information wajchlajen. Dee helt Dinja bäta em Denkj. Nu waut dee je mea Rum dee haft, je bäta kaun dee Dinja em Denkj hoolen. Un dee woat sikj lota nich werkjlich aun denkjen, wan waut nu passieet es, krakjt aus eena sikj nu nich woat aun denkjen un dän denkjt waut passieet es, aus eena een Joa oolt wia, de mieeschte von ons weens nich. Selten een Mensch, dee, daut jeft soone, dee hoolen aule aun dän Denkj. Dee Vestaunt es een bät aundasch aus een sien es. Un oh jo, dee deit aun aule fief Senses schaufen. Dee kaun von de aule Dinja aule em Denkj hoolen. Senses, daut sent Dinja waut wie kjennen. Seenen, hieren, rikjen, schmakjen un feelen. Daut sent onse fief Senses. Un dee sajen noch mol, Frues haben noch een sasta Sens, dee weeten wan waut oajch es, soo. Oba Baby schauft nu aun de fief. Un dee helt, prooft Dinja em Denkj to hoolen. Un uk em Lief, like, daut Lief, daut wia soo väl jrata, daut Lief es nu aul bie 4 Zoll bowen dän Nowel. Soo, un dan mott maun nämen, dan weet jie een bät más o menos bie woo daut Lief räakjent deit, un dan woat et nich mea soo wundren, wuarom eena bie een bät schwanda odmen kaun, wuarom eena bie een soo späa, dan kjricht meist nich jenuach Loft. Un oba wan eena lijen deit, sikj dol lajen deit, daut kaun doano sennen, woo jie junt feelen. Sometimes woa jie junt bäta feelen opp de linkje Sied lijen, sometimes bäta opp de rajchte Sied lijen. Un miene Midwife säd to mie, wan eena dolla opp de linkje Sied lijen deit, dan woat daut Baby leichta soo jedreit sennen, daut de Rigjen no de linkje Sied es. Un daut deit dan daut Baby dan, daut jeft eene leichtre Jeburt, wan daut Baby dän Rigjen aun de linkje Sied haft. Un oba noch mol. Man. Noch mol, dan es daut uk doano woo een sien Blootdruck es. Woo eena sikj waut bäta feelt aus opp de rajchte ooda opp de linkje Sied. Un wan ekj bie een bät leicht Trubbel, Blootdrucktrubbel hab, ekj hab Trubbel nich werkjlich sea met. Oba hia un doa späat sikj soo een kjlien bät späaren, daut et noch een bät waut deit. Un dan feel ekj mie bäta, wan ekj mie opp eene Sied aunlajen doo ooda opp de aundre Sied, doano woo eena sikj dan goot feelen deit. Fa Menschen met huach Blootdruck, waut es daut, opp de linkje Sied ooda opp de rajchte Sied? Ekj jleew, et es opp de linkje Sied. Lijen brinjt dän Blootdruck rauf. Un Oba wan jie wellen secha weeten, googelt junt daut. Ekj woa daut en de näakjste Videos noch eemol fa secha sajen. Oba ekj jleew, daut es opp de linkje Sied. Oba opp de linkje Sied lijen deit daut, daut een sien Blootdruck een bät rauf jeit, daut daut nich soo huach es. Soo, ekj fa mie, ekj hab dise Schwangerschaft väl mea opp de rajchte Sied jeläajen, aus ekj jemols bie eent von miene aundre Schwangerschaften haud, soo. Un Babys, dee doonen sea väl Exercise aum Buck, hucken un stanken sikj rom. Un noch mol aus een siene Rebben, soo daut dee han em Foot doa nenjewirkjt, daut eena soo jeit, okay, dee kust noch sest veloten. Un dise haben mie noch nich soo enne Rebben jestankat. Dee stankat sikj doa rom, oba dee haben noch nich soo mie enne Rebben jestankat, aus some von miene Kjinja han. Dee stankat sikj doa aundasch rom. Un oba jo, un de Babys, dee doonen uk soo, jo, daut dee wudden Dum lutschen foaken. Some, dee wudden eefach soo oajch Dum lutschen, daut dee wudden, wäarent dee, wan dee jebuaren sent, daut dee een kjlien bät dise Blisters, dise Wotabluskjes ooda waut han, von sikj soo jrasich soo aum Dum suen. Soo, daut woat uk soo, daut saul äwa sikj gonen. Un uk, Dokta woat veleicht sajen, dee waut enschmäaren ooda irjentwaut fa daut Baby, dee waut jäwen doafäa, oba jo, some Babys, dee doonen soo lutschen, Dum lutschen, daut dee daut han. Ekj hab se noch nich jeseenen, oba ekj must lieren, daut daut kaun passieren, soo. Interessaunt, nich soo? Un jo, dan soo schnucken. Un wan eena brennajet Äten äten deit, dan woaren dee leichta schnucken. Soo, jo. Oba jo. Un fa wan eena soo kort odmen kaun. Wan eena sikj bedenkjen deit, daut een sien Lief aul 4 Zoll bowen Novel es. Un aul dee Organs, aul dee Dinja, waut eena haft, waut een sien Kjarpa aum Rannen hoolen, aul dee woaren hecht jestankat ooda hecht jeschowen un veschowen opp veschiedne Städen. Daut eena, dan wundat een jlikj, daut een siene Lungen aul mässich mea Rum han. Oba wan een siene Lungen mässich Rum han, un eena doawäajen odmen kaun un Loft kjricht, soo lang aus eena odmen kaun un Loft kjricht, woat daut Baby gaunz okay sennen. Dee woat nuscht doavon moakjen, woo schwoa eena odmen kaun. Un dan sien Loft kjemt aula derch de Placenta derch, derch de Nujeburt. Soo lang aus ekj Loft kjrie, kjricht daut Baby Loft. Un wan ekj een bät schwoare Tiet hab to odmen, daut meent nich, daut daut Baby schwoare Tiet haft Loft to kjrieen. Dee kjricht fein daut ieeschte Loft, dan kjricht Mami noch. Mami kaun Äwabliesel han. Soo väl, soo daut foaken met miene Vitaminen un Calcium un aulahaunt waut eena ennämen deit. Baby nemt sikj daut ieeschte baste von daut Äten un aules un dan kaun Mama noch waut han. Un uk, ah, see. Some woaren sikj veleicht jefroacht han. Un daut es uk wada een privatet Thema. Ekj weet, daut es een empfindlichet Thema. Oba Sex. Eefach lied drock sennen. Daut es gaunz okay, buta doa es een Problem un de Dokta sajcht, jie sellen nich. Buta doa es Bleeden, doa es daut daut Baby well too schwind komen, like, eefach sea, daut well too schwind komen ooda irjentwaut. Dan kaun daut een Problem sennen. Äwent es daut nich een Problem, jie derwen nich opphieren, gaunz bat daut Baby jebuaren woat. Soo lang aus dien Wota nich jebroaken es, es aules okay. Buta du woascht bladen, soo aus Wota jebroaken un bladen. Like, doa woat eena nich. Un dit es soo, wan de Dokta sajcht, hey, jie woaren nu sellen nich. Hia es eene Situation, daut es een jesundheitlichet Problem, daut kaun schlajcht doonen. Buta dee sajcht daut, dan kjenn jie soo foaken drock sennen aus jie wellen, wan emma jie wellen, soo aus jie wellen. Daut es dan nich een Problem. Mau dan foaken noch een bät Dinja utdenkjen, mott jie veleicht fresch waut proowen, waut veschiednet doonen, waut aundasch doonen aus jie ea wudden han. But, soo lang aus daut schaufen deit, un doa nich irjent een aundret Problem es, dan es daut gaunz okay, Sex to han, bat de Jeburt aunfangen deit, ooda bat daut Baby jebuaren woaren well. So, ekj weet daut some Menschen, dee es dan Angst, ooda hey, dit ooda daut ooda jant, waut woat doa sennen, un No, daut Baby woat nich Schoden kjrieen. No, daut Baby woat nich aum Kopp jedäwat kjrieen ooda irjentwaut. Fa dee waut doa eent een Concern hauden doaräwa. Soo aus ekj junt mol ea vetalt haud, daut Lief, daut es doa met soo en de Uterus, wua daut aula nenn jeit. Daut es doa met soo bie see, daut es nich daut Baby aum Kopp woat Schoden kjrieen, woat irjentwaut. Baby woat nich weeten waut krakjt passieet, dee woat veleicht enschlopen, wan wan romjemoved woat, dee woat veleicht bloos denkjen, woat en Schlop jeschockelt. Ooda dee kaun oppwakjen, oba dee weet dan noch nich waut aunjeit, soo. Ekj saj noch mol, daut jeft, ekj weet, daut jeft noch some sea schwiensche Spusen doaräwa. But daut es aula toop nich Woarheit. Soo, junt nich doaräwa Sorjen moaken. Un buta jun Dokta sajcht daut et nich okay es, soo. Jo. Un ekj jleew daut es daut et fa dise Wäakj. Hopentlich hab jie waut jelieet. Un wan ekj too driest jewast sie, sorry. Un oba some von dise Information, some Menschen, dee fält dee. Un eena noch mol Jeschichten hieet, oh, see kjennen nich dit ooda daut ooda jant doonen, wäajen dit ooda daut ooda jant. Un some von dee Dinja sent bloos eefach nich rajcht. Like, Menschen haben an enjebilt, oba daut es nich de Woarheit. Un Menschen moaken sikj Dinja dietlich, oba daut meent daut noch wada nich daut et de Woarheit es. Soo, un jo, soo ekj proow junt de Information hia soo rajcht to jäwen aus ekj kaun. Soo rajcht to jäwen aus ekj weet un ekj lieren kaun un jelieet hab. Un ekj well junt de baste Information to jäwen, toom jie kjennen jeloten sennen un de baste Entscheidungen fa jun Baby moaken. Soo, dan seen wie ons en daut näakjste Video. Bye!